Thaum uas lub sij hawm es kuv yuav mus tu hmoo rau uas tus kuv hlub no mas mob mob kuv lub siab kawg nkaus li os. Thaum kawg no ces kuv kuj ua ib siab es hu mus rau Hli hais tias, yog hais tias Hli tsis muaj siab thiab tsis hlub kuv lawm no ces kuv xav nqa es Hli cov khoom plig uas Hli tau yuav rau kuv es rov mus rau Hli. Nws kuj hais tias es nyob ntawm kuv xwb. Hmo ntawd ces kuv kuj tau uas nqa Hli cov khoom plig es rov qab nqa mus rau Hli na. Nws muaj li ib lub kaus mom thiab muaj li ob lub tsho, thiab nrog rau uas ib txoj saw es coj rau ntawm caj dab. Thaum uas kuv mus pom kiag Hli es tim ntsej tim muag, kuv lub siab thiab kuv txoj kev xav no ces xyov li tiag, nws mus twg tag li os lawm. Los yog hais tias kuv tau cawv, los yog hais tias kuv lub siab es nws yeej xav tau li ntawd. Kuv quaj quaj es khiav kiag es mus khawm hlo es Hli tam sim. Kuv hais rau nws hais tias kuv mob siab thiab mob plawv npaum li cas. Kuv hais txog Hmoob tej kev cai uas tsis ncaj ncees.